mina olen Peeter Vihma, ma olen ametilt sotsioloog, töötan Tallinna Ülikoolis ja linnalaboriga on mul pikaajaline koostöö. Ma olen kõigepealt üritanud Tallinnas linnakogukondi aktiviseerida koos nendega, sest et erinevatel põhjustel tuleb välja, et ja mitte ainult maapiirkondades ei ole kogukonnad, vaid ka Tallinna linnas on 20, üle 20 erinevatel andmetel, 22-25 kogukonda, kes tegelevad oma asumi elu korraldamisega. Ja kui me olime seda teinud linnas, siis natuke aega tagasi tekis meil mõte, et me peaksime tegelikult uurima, et millised need kogukonnad Eestis on. Et siiamaani on põhiliselt uuritud MTÜ-sid, kui me uurime sellist nagu kohaliku elu korraldamist. Aga MTÜ ja kogukond ei ole päris samad asjad. Ja me korraldasime uuringu koos kodukandiga, see uuring on nüüd lõppenud. Ma ei tea, kui paljud teist siin kohalviibijatest on sellele uuringule vastanud. Vähemalt kui ma seda tutvumisringi tegin, siis vähemalt üks inimene, kelle käest ma küsisin, oli vastanud. Et kas keegi on täitnud selle ankeedi kogukondade uuringu kohta? No, wow, vähemalt viis kätt. Okei, no võibolla on teid rohkem. Sellest uuringust ma rääkima tulingi ja põhimõtteliselt räägin ma noh, jätkates seda eelnevat juttu, kui me rääkisime siin piirkondlikest ja piirkonna ja geograafia põhiselt sellest, et siis ega ma lihtsalt jätkan siia otsa, aga enne mõne sõna selle uuringust, et me siis saime tagasi 373 täielikult ja 215 poolikult täidetud ankeeti. Ma kardan, et me tegime uuringu natuke keerulisena, et see on näha, et 21. Küsimuse juures enam minim pooled ei viitsinud edasi täita. Aga mis on selle uuringu juures siis teistmoodi, mis me siiamaani oleme uurinud, on see, et me oleme küsinud endalt, et kui me tegelikult ei tea, mis asi on kogukond. Et me pidasime pikki intervjuusid inimestega fookusgruppe ja isegi teoreetikud ei tea, mis asi on kogukond. Need inimesed, kes igapäevaselt tegelevad kogukonnaga, neil väga paljudel on üsna erinev ettekujutus sellest, mis asi on tegelikult kogukond. Ja kui me vaatame, et kes vastasid sellele küsimustikule, siis on näha ka, et on, need on erinevatest kohtadest. Enamus on, kuna see tekst on nii väike, siis ma loen ette selle siin, et enamus siin on küladest vastanud inimesed, aga siis on ka linnas või linna asumis 12% vastanutest, 10% alevikest, 4% nendest, kes tegelevad maakonnas. Ma saan aru, et siin on päris palju inimesi, kes tegutsevad nagu oma organisatsiooniga või oma kogukonnaga maakonna üleselt. Ja siis on veel mujal, ma ei tea, kus see mujal on, aga näiteks mõnes, siin on mõned, kes tegutsevad ainult omas majas, mõned, kes tegutsevad ainult oma vallas ja nii edasi. Ja siis missugusel moel need kohalikud aktivistid, see on need, kelle poole me pöördusime, on ennast organiseerinud, siis tuleb välja, et ka siin on väga palju erinevaid võimalusi. Meil on enamuses, on, no valdav enamus, 78% vastanutest on moodustanud MTÜ. Ja tavaliselt MTÜ moodustatakse sellepärast, et on vaja kuskilt raha saada. Siis, aga järgmine, meile ausaldades kõige üllatavam selle juures oli see, et järgmine grupp vastanud olid need, kes kogunevad spontaanselt ilma mingisuguse formaalse organisatsioonita. Ja kui me vaatasime eraldi neid, kes kogunevad ilma formaalse organisatsioonita, siis tuleb välja, et nendest jälle omakorda enamus ei kavatsegi kunagi mingisugust organisatsiooni moodustada. Et ei ole vaja seda bürokraatiat, sissetulekud on mingil moel olemas. Külavanemate juhtimisel ja seltsingulepingu alusel kogunevad inimesi on mõlemad enam võrdselt ja suhteliselt vähe, võrreldes nagu siis MTÜ-dega. Ja kui vaadata nüüd, et siis nüüd natuke analüütilisemalt, et kes siis nagu on, et kuidas need niimoodi kogunevad, need missugused tüüpi need kogukonnad on, keda me siin, kes võiks öelda, et Eestis eksisteerivad, siis on näha, et meil on umbes pooled on MTÜ-d, mis tegutsevad külas, siis 10% on nii MTÜ-d linnas kui MTÜ-d mõnes alevikus.
spontaanselt kogunevaid kogukondi on umbes 6% ja külavanema juhtimisel 4%. Nüüd mulle tundub pärast neid tulemusi vaadates, et need külavanemaid võiks tegelikult olla natuke rohkem, et me võib-olla ei jõudnud nendeni kõikideni. Aga see võib olla selle kontekstis, mida ma tahaksin nagu järgmisena rääkida teiega koos nagu mõelda selle asja peale, see võib-olla olegi tähtis. Küsimus on täpselt selles, et millest ma alustasin, et mis asi see kogukond on. Me pidasime, no kui vaadata seda nagu teooriast lähtuvalt, inimesed on ju, neil meeldib mõelda välja mudeleid selle kohta, mis on. Ja kui vaadata, et mida teoreetikud ütlevad kogukonna kohta, siis kogukond on, ühest küljest on see ühtne asukohaga, ühtse asukohaga piirkond. Me lihtsalt need inimesed, kes ühes külas elavad, need juba ongi kogukond. Noh, võiks niimoodi mõelda. Teisest küljest paljud inimesed ei ole nõus sellega. Nad ütlevad, et see, et, noh, et miks me üldse räägime mingisugusest kogukond tekkis, kuidas saab kogukond tekkida, kui inimesed kolivad mingisse külla, siis noh, võiks ju selle määratluse järgi öelda, et kogukond on siis olemas, kui inimesed sinna elama lähevad, aga noh, see ei tundu olevat õige. Järelikult kogukond on, tegutseb mingisugusel ühisel eesmärgil. See tähendab, et siia alla nüüd võiksid ka kuuluda need inimesed, kes üldse ei ela ühes kohas koos. Ja kui me peame intervjuusid või pidasime fookusgrupi intervjuusid, siis päris palju oli need, kes ütlevad, et meil on inimesi igal poolt. No, me tuleme kokku ja teeme ühte asja ja see ongi meie kogukond. Me mängime jalgpalli või korraldame mõnda kultuuriüritust või kultuuriringi või teeme mingisugust muud organiseeritud tegevust ja mõned ütlevad, et selleks ei ole isegi vaja kokku tulla. Noh, ma ei tea, kui palju teil Facebook on. Ka kogukond on seal. Seal võib olla kogukond. Ja noh, tõenäoliselt siis kogukond on midagi seal nagu vahepeal. Midagi, mis nagu puudutab nii ühtset asukohta, ühtset eesmärke ja on veel midagi, mis on sellele lisaks. Ja tõtte see, et me ei tea täpselt, mis asi on kogukond. See on nagu tegelikult mulle üha enam ja enam tundub, et see on nagu fundamentaalne probleem. Sellepärast, et meil oli siin, ennem kõneles vallavanem, eks ole, see on ju ühest küljest me võiks öelda, et kõik, või vabandust, volikogu esimees oli õige, volikogu esimees. Et kas me nüüd, selle järgi mulle tundub, et noh, et volikogu esimees on kogukonna liige, eks ole, volikogu on kogukonna liige, kohalik omavalitsus üldse, igatpidi on kogukonna osa, eks ole. Aga teisest küljest jälle me võtame, et väga paljudes kohtades tundub, et see ei ole nõnda. Et meil on nagu vastupidi, et kõik see, mis on omavalitsusse puutub, see on nagu mingisuguse kogukonna vastane. Eks ole? Et me näeme ka, kui palju kogukond konkureerib mõnedes kohtades kohaliku omavalitsusega. Intervjuudes selgus see väris tihti, et näiteks, et sellepärast peetakse kaks vastasõitu. Sellepärast, et kohaliku omavalitsuse liikmed mõnemal pelgavad, et siis kui kogukond saab liiga tugevaks, siis seal tekivad uued, noh, need nagu kaotavad järgmistel valimistel oma koha. Ja ka rahade jaotamises on mõnikord sellised vastuolud. See on sellised, ma ei ütle, et see on mingi tendents, mis iseloolustab kogu Eestit, aga see tuleneb sellest, et me mõtleme kogukondadest väga erinevalt. Ja nüüd me küsisime selles ankeedis, et mis on need olulised aspektid, mis peaks kogukonnaks olemise juures olema kaetud. Me panime rida väiteid ja palusime vastajatel öelda, et mis on, kas on väga oluline, oluline, mitte eriti oluline, võib-olla üldse oluline. Ja siin on nüüd need keskmised. See tähendab, et mida suurem on see number, seda olulisem see on. Ja mis on kogukonna juures kõige olulisem, on meie tunne. Järgmisena on koostöövõime. See on siis, meie tunne on ilmselt see, ja noh, koostöövõime on igal juhul see, et me suudame midagi ühise eesmärgi nimel ära teha, eks ole? Ja kolmas on kõigi kohalik elanike kaasatus. See tähendab, et see on nüüd nagu see esimene ring sellest nagu kogukonna definitsioonist.
Ja siin edasi on, mis on ühised väärtused, on neljandaks oluline. Ja alla poole lähevad, et, noh, et me oleme, me suhtleme üksteisega, me oleme avatud liikmetele, meil on koht, kus koos käia, kus juures see ei ole väga oluline, võrreldes või noh, selles pingereas on ta juba 7. Kohal. Ajalugu traditsioonid on kõik veel alla poole, võime esindada seisukohti, ühiseid või erinevaid on seal lõpus ja kõige ebatähtsam, noh, mis on ka suhteliselt oodatud, on see, et me internetis üksteisega suhtleme, et seda nagu ei peeta eriti oluliseks. Aga nüüd huvitavaks läheb see siis, see, kui me vaatame, et kogume järgmise küsimusega, et mis kogukondadel juba olemas on. Tuleb välja, et üle, noh, valdavalt enamus kogukondadel on olemas ühine kooskäimiskoht, mis on väga oluline. Et seda on kogukonna tekkimiseks vaja. Ja sellega on seotud ka see, et mis on kogukondadel olemas, on avatus uutele liikmetele ja see, et see avatus viib ka järjepideva suhtlemiseni. See tähendab, et meil on olemas, kui me mõtleme nüüd selle uuringu järgi, et mis on kogukondadel olemas, neil on koht, kus käia, seal inimesed käivad, seal uksed on lahti inimestele, me oleme avatud teiste uute tulijate juures, eks ole, uutele tulijatele. Ja noh, sellega, need on nagu kolm kõige märkimisväärsemat tulemust selles tabelis. Ja mis on nüüd nagu vähem olulised, mis on vähem olemas? Ajalugu traditsioonid on seal juba järgmine, eks ole, et noh, et need tekivad. Tõenäoliselt me tekitame oma kogukondades need ajalugu ja traditsioone. Ja veel alla poole, meie tunne juba alla pooltel on olemas see meie tunne. Ja koostöövõime on veel väiksem. Ja noh, need ülejäänud võimed siis selle tõttu loomulikult veel allpool. See tähendab, võime esitada oma ühiseid seisukohti või võime vahendada oma erinevaid seisukohti. Ja kõige allpool on ühised väärtused. Kõige kohalike kaasatusest me üldsegi ei räägi. See peaaegu, noh, ütleme, et siin on 8% vastanutest, kes ütlesid, et neil on oma kogukonnas kõige kohalike kaasatus. Nii et see on kõige allpool. Meil ei ole, me just nagu tunnetame, et meil ei ole ühiseid väärtusi, ehkki meil kõik kogu aeg käivad külas. Huvitav situatsioon, eks ole. Ja nüüd, kui üritada seda tulemust kuidagi konseptualiseerida, et kus kohas, et milline see kogukond on, siis mida me näeme selle uuringu põhjal, et kus kohas see kogukond asub, siis ma kasutan siin sellist, see on Blake Mutoni juhtimisvõrgustik, mis räägib sellest, millist tüüpi, millele tähelepanu pöörates, millist tüüpi organisatsioonid eksisteerivad. Ja need Blake ja Mouton kasutavad siis oma juhtimismaatriksis kahte suunda. Ühel pool meil on tähelepanu inimesel, tema, no et inimesel oleks meeldiv olla, me pöörame talle tähelepanu, me oleme avatud tema suhtes, küsime, kuidas läheb ja nii edasi. Ja teisel pool on siis, me tahame midagi koos ära teha. See, kas inimesel on parasjagu hea olla või mitte, see nagu on vähem oluline, vaid tähtis on see, et me selle eesmärgi saavutame. Nii et laias laastus võiks öelda, et meil on olemas nagu niisugune klubi tüüpi organisatsioonid ja siis meil on olemas sellist tehas tüüpi organisatsioonid. Noh, me võime neid sedasi ette kujutada kui ideaaltüüpidena, eks ole, reaalsuses ilmselt vaevalt, et mõni organisatsioon selline on, tavaliselt on need noh, organisatsioonid kuskil seal keskel. Aga kuhu me siis saame paigutada selle kogukonna, millest meie uuring räägib? Et ilmselgelt on see kogukond siin kuskil siin pool. See tähendab, et see on kogukond, mis on avatud inimestele, mis me pöörame väga palju tähelepanu. Inimesed on meie jaoks olulised. See on see, kus mida see räägib, eks ole. Aga samas tõenäoliselt tulemus on see, et see pool on natuke nõrgem. Me praegu nende tulemuste järgi. Et see on nagu üks asja, mille me oma uuringus oleme jõudnud. Ja kui me räägime nagu igasugusest organisatsioonist, ja siin on väga palju, te olete oma organisatsioonides kas aktiivsed inimesed või juhid, siis kui mõelda sellele, et milline võiks olla ideaalne situatsioon, siis ideaalne situatsioon on alles siin. See tähendab, et siin on nagu see, et me küll tunneme, et me kõik oleme väärtustatud.
et me kuulume kuhugi, aga samas suudame teha koostööd. Eks ole? See tähendab, et me liigume siit nagu meeskonna suunas. No, see on selline ideaal, mille poole püüdlevad enamus organisatsioone maailmas. 3 minutit on aega, väga hea. Ja, aga samas, mis on alati väga raske saavutada. Ja teate, mis on, kui me vaatame organisatsiooni käitumist igasugust, siis mis ise loomustab seda sinna meie tunne ja koostöövõime saavutanud sellist organisatsiooni on see, et seda on väga raske juhtida. Seda see praktiliselt juhib ennast ise. Eks ole? Ja see ongi võibolla see, milleni me oma, räägime oma valitsusest või jätkusuutlikusest võibolla, mille poole me pürgime. Nii, ja lõpetuseks on mul siis 2 asja öelda veel. Esiteks, siin on nüüd 3. aspekt sellest, mis me esialgu oleme jõudnud analüüsida, ehk siis see, et mille poole need kogukonnad püüdlevad kõige enam. Ja väga paljud kogukonnad, mäletate seda, et see, et ühised väärtused on seal hästi all selles osas, mis meil on juba olemas. Inimesed tunnevad, et meil ei ole ühiseid väärtusi, mis on tegelikult, noh, võiks öelda, et päris nukker tunne, et me kuidagi kõik arvame me oma moodi. Ja sellepärast on näha siin, et esimene on kõikide inimeste kaasatus, me tahame, et oleks veel rohkem inimesi, aga me püüdleme samal ajal ühiste väärtuste poole. See on teine punkt, mille poole kogukonnad püüdlevad. Ja need järgmised on võime esindada siis neid erinevaid seisukohti ja, või ühiseid seisukohti. Aga kui ma hakkan mõtlema selle peale, et kas meil tõesti, minul tekitab see nagu ausades kergelt kummastus tunnet, et meil ei ole ühiseid väärtusi. Ja ma selle kummastus tunde lahendamiseks, ma küsin, et oleneb kui kaugelt vaadata, kui erinevad või ühtsed meie väärtused on. Ja nüüd, kui me üritame vaatame natuke kaugemalt seda pilti, et need paljud siin, kellega me intervjuud läbi viisime, ütlesid, et tegelikult meie Eesti on üks kogukond. Meid on nii vähe, et kogu Eesti võiks olla üks kogukond. Siis ma küsiks, et millised on Eesti kui kogukonna väärtused? Ja õnneks on meil võimalik võtta ka nagu vastus sellele küsimusele. Et siin on maailma väärtuste kaart. World Value Survey korraldab iga natuke saadagant, iga paari aasta tagant maailma väärtuste uuringut ja paigutab need riigid sedasi kaardile ja jälle ta kasutab kahte nagu teame või seda kahte suunda või kahte telge. Et kui me vaatame, et seda telge siin, siis siin all on traditsioonilised väärtused ja üleval on sekulaarsed ratsionaalsed väärtused. Ehk siis siin on, noh, mis on traditsioonilised, perekond, kirik või usk, siin on selline isik, indiviid, ratsionaalne eesmärgi seadmine, see õudselt kajab, eks ole vast ikka. Ja siin, mis on siin pool, on siis allpool see telg, mille peale paigutatakse riike, et siin vasakul pool on need ellujäämisväärtused, survival values. See tähendab, et me väärtustame, see on viimane mõte, ellujäämist, turvalisust, toitu, sissetulekud. Ja paremal pool on see, et me väärtustame enese väljendamist, kunsti, self-expression values. Ja näete, et mis te arvate, kus Eesti asub? Näete, siin on Rootsi, siin on Soome, noh, siin on Zimbabwe on siin, Bangladesh, no need on sellised survival values, traditional survival values. Siin on see punane on siin Venemaa, Ukraina, Ladina-Ameerika riigid on siin. Mis te arvate, kus Eesti on? Siin. Katoliku Euroopa juures. Siin on Itaalia. Teate, ma mõtlesin ka seda. Tegelikult on Eesti siin. Eesti asub Ukraina ja Venema vahel. See tähendab, et me oleme väga ratsionaalsed. Me väärtustame indiviidi. Meil ei ole peaaegu enam traditsioonilisi väärtusi järel.
Ja samas, mida me väärtustame, on survival. Me tahame kõik ellu jääda. Meie eelmine ettekandja ütles, rääkis sellest, kui pessimistlik meie ellujäämis tulevik on. Et tegelikult, kui seda pidi mõelda, siis meil kõigil on juba ühised väärtused. Nii et aeg sai otsa. Aitäh. Ma tahtsin öelda veel ühe, et me analüüsime neid tulemusi edasi ja esitleme neid ringsõitudel ka erinevates kogukondades novembris, kui meil on rohkem tulemusi juba analüüsitud. Mis sa arvad, mille me päris valmis saame? Me peame KÜSK-ile üle andma selle vist 1. november või? Aha. Ja. Selge, peale seda. Igal juhul. Siis on valmis. Aitäh!